Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami Sabino sei promove nafatin diálogu kona-ba pás liuhusi formasaun karakter ba eskola públika no privada iha territóriu nasionál. Hafoin diálogu ho estudante sira iha Eskola Sekundária Jerál 4 de Setembru iha sesta semana ne'e, Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Sosiais no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária, Mariano Assanami Sabino hateten, sei kontinua nafatin diálogu ho estudante sira iha eskola públiku no privada sira iha territóriu nasionál. Nune'e bele fó hanoin nafatin ba estudante sira hodi hadook an husi violénsia no promove dame, unidade, toleránsia iha eskola no sosiedade. Ita buka joven hotu-hotu bele aserta nia an ba iha elementu haat importante ba iha prosesu konstrusaun ne'e. Oinsá mak hakotu tiha violénsia ne'e iha ita-nia sosiedade. Bele grupu oioin, bele arte marsiais oioin, mas ita maun-alin, ita la presiza uza ida-ne'e para atu hirus malu. Atu ita joven hotu-hotu tenke nafatin mantein nu'udar poténsia ba ekonomia, poténsia ba dezenvolvimentu, poténsia ba polítika. Tanba nasaun iha joven sira-nia liman, mudansa iha joven sira-nia liman. Tanba ne'e maka ita fó prioridade tebes ba hasoru joven sira. Diretór Eskola Sekundária 4 de Setembru apresia ho agradese ba Vise-Primeiru-Ministru tanba bele partilla ona ideia sira ne'ebé nakonu ho motivasaun no enkoraja estudante sira atu hadook an husi violénsia. Em primeiro lugar, sente orgullu tebes tanba planu ida ne'ebé mak husi parte governu nian mai eskola, ita bele dehan programa ida ne'ebé mak hamutuk ho eskola, oinsá atu bele hato'o ba estudante sira nu'udar jerasaun foun ba nasaun ida-ne'e, atu bele komprende no oinsá atu bele sira aplika sira-nia lala'ok ida ne'ebé mak dixiplina, tantu iha eskola, iha família, iha sosiedade, no mós iha nasaun. Entaun, nu'udar dirijente da eskola, lori família boot Eskola 4 de Setembru nia naran, hakarak hato'o agradese wa'in tebes ba iha parte governu. I pela primeira vez, diálogu ida-ne'e akontese, i hanesan mós inan-aman ne'ebé mak hanesan manorin-na'in ba estudante sira, bele dehan sente satisfás tebes ho programa ida-ne'e, i bele sente dehan programa ida-ne'e la para de'it iha Eskola 4 de Setembru no iha munisípiu Dili, mas karik bele habelar ou haklean tan mós iha munisípiu sira seluk. Iha diálogu ne'e mós ko'alia kona-ba pontu importante haat mak hanesan konstrusaun ba pás, konstrusaun Estadu, konstrusaun nasaun no konstrusaun karakter. Mariano Assanami Sabino halo ona diálogu ho estudante sira Eskola 10 de Dezembru Comoro, Finantil, no tuir planu sei ba eskola sira seluk tan iha rai-laran. Adairto Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.